na theihpih lo tawh a dol luang gam hi ven maw. Eite na bangmah zong kin lo maw, ei Zomite na. A kumpite in tawh vaihawm in a, vaihawm zo lo in a, piang lo hi ven maw. A tu ciang a tua Sente le tua kumpite kiho in a, a piang ding bang pian a hong en hi ven maw. Hong et ciang a ei na dang a bangmah a phun lo, bangmah a thei lote tun va kan kuat leuleu ve maw. Ken tua zong haihuai sa kei. Kei muhna mawk a, tua lai-a nickel pen ei gam hi ven maw. I Tedim gam hi ven maw. I Tedim gam a nickel piang pen ei Tedimte kuaman kuaman bawl zo lo hi. Dolluangte in la bawl zo lo, Dolluang gen lo e dang Khamtung Tedim mi kipawl khempeuh tua lai nickel va tho ding pen bawl zo lo e maw. Bawl zo lo e, tampi piang ding, met mahmah ding, khauh lo ding hi na. A kumpite tawh nong en a bawl zo lo ven maw. Ei bawl ding pen tua ve gen lo, kumpite nong en in zong haksa sa ven maw. Tu Sente le tua kumpite tua bawl hong hi ven maw. En tua ma kan huan hi ven maw. A khiatna bang bang ei bawl zo lo hi a te bawl bang, bang hang a kan kuat hi. Tua i kan kuat sang in a, kei ngaihsutna, hei bawl ding lo leh hong pai un. Amau Sente le kumpite kihona om tuam ding ve maw, kihona. No hi bawl ding lo leh, i ko gam hi, ko zong kikum ni. Ei Tedimte na i kan kuat. Kikum ni na, hia no bawl leu ding, bang teng bawl ding, bang zah met ding no. Na met lak ko a ko zong hong pia un, ko a tua i ngah thei zah i nget ding ken kisamsa zaw kei, kei leng tua ci. Kei hong kidong le ken tua deih zaw kei. Mi gam a ding maw. Tun tua hi lo in a, a nunung lamte Halkha i Chin State, Vuan Ci Ceu pa kua e. Tua pate tawh kiho in a, tuate na bawl tak ciang a Chin State a ding bangzah hong pia ding ci ven maw. Tua a Tedim a ding om lo a Chin State a ding bek om in a. Tua bang kikawl a, tua kan kuatna tua bang, tua zong bang a sia suak a, a bei suak a bang a. A man suak a bang e, ngaihsutna a thei lo. A tom no en ci leng ken tua kan kuat ding kul sa lo. Tua le bawl un. Ai a, na bawl uh leh ko zong phattuamna hong pia un. Tua ya Kawlgam a tua bang khem napi koi lai ta. Tua taung. Lebanon. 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 Tua la zong tampi tak a khuamite a piak ding gen lo, a leitang nangawn teng gawp a hi ven maw. Tua ka va Aung San Suu Kyi na hi tak ciang a, tu ciang a, a zaw ciang a phing hi ven maw, leitang man. Tua ten tun bang khem. Lungkim lo a ngen kik veve hi na. Tuate zong ken luang khengsa ka hi tu. Tua ta ngen a kipawlpih vet la. Ya teng pawl khin a tun tampi tak piang hi ven maw. Pawlpih vet in la nei khawm ding cih dong en maw. Kum tua zah dong sem uh la, kum tua zah khit teh ko mong a pon cih dong en maw. Tawm dong. Ken tua lam in a pai le ken a khian na om sa zaw kei i gul maw. I tu i gul maw zong kigen nawn lo bal bei maw. No zong kan kuat lak a pa maw. Na khat hi kan kuat liang hi lo in maw. Tua nang cih dan hi zaw. Ko i. Tua bang a dawng lo ahi tua. A kigenna. A tua kan kuat sem lo ding ci pa dawk ahi. Ken tua no, tua te. A Tedimte hi lo ven tua va kam tak te. Kawlpite ahi. Kawlpite tua bang kisai. Tu lai tu thei ka. A keima zong kisam zaw ka hiam thei. Khamawh kei kei la sihpih la ding ka sau. Kum nih kum thum om lai bek ding ka. Kum li kum nga la om nawn a ki om nawn. Bang ti le. Tadensa, nisima tadensa a site ka en pen. A tam a si pen, 60, 75 a tam pen ai. 80, 90 tam lo ai. Za ai le, khat vei sunsun bek om ai. Ate kei tun 90 ka hite, Kum nih kum thum kipia lai. Tua pen a ngeina maw. Tua pen ei a thupiang. Ai a tua sih taktak ding, nun taktak ding pen Pasian thu pen maw. Kum 100, kum 100 na hi le nang maw. Pasian kum 100 hong nungtasak hen o pu. Tua za ut ken. Tua bang semsemte si nuam zo. Ai, ka sep ding teng, ka bawl ding teng man zo ta hi. Hih inn bek zong bang a thupha ngah ka hiam ci. Na dang a ka inn hong pai ci ve cin maw. Nang hong thei ve cin maw. Inn man bangzah ta khang hiam? Tua ka inn lui ma, a masa, inn lui masa khat nei ka hi tua. Tua bel thei man kei nu te. Thei kei ngai. Tua ka inn lui tun ma a kiva inn khat hi. A lei pen pi 40, 60 maw. A inn pen tua a dim phial mah hi na. A nuai tai inn, a nuai leisek, a tung singin maw. Tua pen 64 a ka lam ahi tek bang. 64 a ka lam a tua en in a, a nang ning ka 50,000 bei ahi. 50,000. Dangka 50,000 maw. 64 maw. 60, 70, 80 maw, 90 maw, 90 kim ahi na maw. 80 khen, 90 kim a. Tua lai a, a tua kikal le tua nung pen ka inn mun mah ta. Tua inn mun ngah in. Tuate bel hong gen ding sau lo in hong gen nawn kei na maw. Tua pen grant tawh ka ngah maw. Tua lai a, tua inn lam nuam in a. Tua inn tua lai a ka zuak leh kum bangzah, 60, 70, 80, 90, kum 20 val, kum 30 maw. Tua sung kikal a ka inn 50,000 inn pen teng 50 khawng ka inn. 50,000 ka inn lamte teng 50 khawng ka hi. Maw. Maw. Tua teng 50 tawh, tua a nunung pen no hong pai hong na cihna maw, na maw. Tuate kan lam hi ve maw. Tua mah bel kumpite hong pan tan ya khawng maw, maw. Kan tua la tua nung pen inn tua lam ka hi tua. Teng 50 zong bei kei, 40 khawng, 30 val, 40 khawng pen a dang neng na zong zang hek maw. Tua pen 80, 90 ci mah hi maw. 90, 100, 110. 20 val maw. Ya lai sawm, ya 30 val, ya 20 val maw. Kum 20 val sunga bangzah ta khang hiam cih leh, ya ka teng 50 ci mai leng maw. Ya ka inn lui teng 50 sum tawh ka lam pen. Tua ka zuak, zuak zong, zuak zong zuak kei nge, hong kikun hi, hong kikun kei le zong, kei zuak ka sawm hi kei, kei ka tute ka tate a mun khensak le. Teng 10,000 val khawng. Halleluiah, tin om lo. Teng 10,000 val hong kun in a zuak kei. Ai na. Ya pen teng 50 ai na. Tua pen teng 10,000, teng 1,000, 2,000 ci leng, teng 10,000 maw. Teng 10,000 val khawng ka hi tua. Teng 10,000 val ka khut teh, ya pa nong lei nong mana tua ngai le, ina. Ken zong tua innpi pen a vekpi a, ka tanu nih, ken tanu nih le tapa nih nei ina. Tapa tagel, tapa a gol pen, tapa tanu khat. Ciang dong. Galpi nih i ci, galpi nih a bei 45 hi ven maw? Hei. Tua khit zawh tawmvei sung ciangciang dong Zomi cih om lo ahi. Zomi cih kam la om lo, bangmah om lo ahi. Zote om ahi. Aw. Zote. Ai na khat. Zote cih Om lo. Bang om hiam cih leh, ko neu lai pek a, galpi nih dong maw? Ka neu lai pek uh a ko innkuan hi leh, midangte hi leh, kei theihna zah dong a, eite pen ko ei mi kici ka hi uh. Ei mi, i khamtung ci ka hi uh. Tua pen bang tawh kizom hiam cih leh, Kawlgam pana, Kawlgam i tun pen ei sanga a pilzaw a siamzawte tangthu atna ci leng maw, leitunga tangthu theite atna ci leng, ei pen Mongolia-te maw, Mongolia-te di Indonesia dong, Australia dong a pai, ei mai a pai pai, Kawlgam tung hi maw. Ei Kawlgam tun pen kua tawh tung hiam cih leh, Tibeto-Burman a tungsuk Kawlgam. Tua pen round about AD kipat lam ahi na mah, 200, 300 kim ahi na mah, tua pen tel keng maw. Tua hi na, ei tun ma Phiu, Kanyan, Tet, tuate om ahi Kawlgam ah. Ei Tibeto-Burman te ei tun takteh, tuate damdam a bei in a, Phiute le Kawl, ei Tibeto-Burman a Kawlte bang khemte kigawm in a, Kawlte suak kici ahi. Tette le ei Kawlte in Chin hong ci, tua ma i min om bang hiam kithei lo ahi tua. Chin bek om ahi tua maw, tangthu sungah tua ma i min om lo ahi. Chinte le Tette kigawm in a, Tette Chin suak ci. Kanyante le Yakhaite kigawm in a, Kanyante Arakante ci. Tua in a Kawlte tawh Chin tawh Arakan tawh. Tuate ei pawl sungah Kachante om maw. Tua Kachante pen amau Kachan mah om lel maw. Tua tel maw. Ei pen Tibeto-Burman te maw. Ei pen Kawlgam saklam, Tibet pan, Mongolia lam pan a hong pai in a, Tibet pan a hong pai suk. I khamtung Naga Hill tawn suk maw. Tua Tibeto-Burman te maw. Tai Chinese, Tai Chinese te le Kayan te pen Mon te tawh ei North lam pan a West lam a pai ve maw, amau Kawlgam North East lam a hong pai in a, khang lam pan a hong hi. Tua in tu laitak a omte Kawlte, Kachante, Chinte, Shante, Tai China ci, Shan hi ven maw. Tai ci Shan ve, Shan. Tuate Mon te, Kayan te maw. Tuate Kawlgam sungah a om hi tua. Ahi na. Tua hi na ka cih nopna a bang a bang a ve leh, nidang pekpek a tangthu thei mate theihna genna hi ta leh, Kawl kumpi lai pekpek a a kilote hi ta leh, Mangkangte hun a kilote hi ta leh, kei neu lai a kipan galpi nih dong ciang dong ah Zomi ci om ngei lo, Chin bek om ahi. Midang teng theihna maw, leitang tungah hong kithei. Ahi a, ei khamtung panin ah Mangkangte in zong Kawlgam a Chinte tawh hong gawm lo in ah, khamtung lak tak ciang a Chinte omna mual cin, Chin Hills cin, ei Chin Hills. Tua Chin State suak ve maw, tua dei khamtung tua. Tua khamtung zong a pahtak, khamtung i tunna zong pahtak huai lo lo lawm lawm ahi, pahtak huai lo lawm lawm ahi. Chindwin min pen nidang in a bang Tawadi a, Han Tawadi bang a min, a nidang min om ahi, Chindwin gun min. Lena ei bang khemte, Tibeto-Burman te bangte i tun tunga Kawlte Pagan kim a maw. Kayente Shan, Shante Shan gam a maw. Mon le Kayente khang lam a maw. Ei pen tua Chindwin nak lam pana paisuk hi te. Chindwin kuam sunga, Dwin a ci kuam hi ven maw. Gun kuam. Tua la teng hi mana Kawlten Chinte omna Dwin cin, Chindwin cin. A gun men nangawn tuni ciang nong kikhel hi ven tua maw. A tangthu ei theih ma pekpek a tangthu tua. Tua Chindwin. Ahi a, tua banga i ten ngeingai sunga Kawl khuapi ei pen bangmah hi lo maw. Mino minam teng maw, Kayente, eite, Kachinte. Ahi a, Kawl kumpite, Mon kumpite, tate Shan sawbuate, gal hong, gal kisim suk, kisim to maw. Kisim, kisim in a, a kisim tak cianga, khatvei cianga, Yunnan a Shante, Nanchaute, ya, Sente na sim gawp cianga, Kawl mah hong lut in a, Assam dong amau, Assam i cih dong Shan gam ahi tua, Assam i cih maw, a tanpi. Tua nangawn bang maw. Ena, tuate Kawlgam zong Sente hong pai in a, Kublai Khan hun cianga hong sim gawp e maw, Bagan Dynasty beikuan maw. Tua nga Bagan Dynasty bong Sente hong sim hu a la, a bei suak ve maw. Tuate Monte le Kawlte la kisim zel, a val la zel, bang zel, hi ngeingai ven maw. Tua in a Bagan Dynasty a bei tak, a bei nadinga, a Shante la tampi tak hong pai in a, tua Assam tung maw. Ya pana Assam tung maw, bang keng, ya, Mawlai a bang hei ta. Mawlai saka khua. Nam. Himalayan. Hello, Sen. Kindat maw. Hello. Ma tua la tua Sen. Shan khua maw. Shan na. Nanto. Bang a? Nanto. Kei. Khampat. Khampat. Khampat bang khat i ci khawngte pen Shan kam ahi tua Khampat. Tua hong pai in a, Shante hong pai gawp in a, Kawlpi a do hong um ahi, Khampat khawng bang khawng maw, i za khawng. Tua banga hi ngeingai cianga, ei Zomite tena nuamtaka Chindwin nangawn a min lui bei a, Chinte omna suak ve maw. Ei pen cimawh gawp, guallel gawp in a, hiate si zo i cianga. I leka tai in a tua, Khamtung a, a buto a tai to hi, a tai kek gawp hi to. Maw, Chin bek om ahi tua, i min. Kawlgam i om lai in maw. Kawlgam a i om lai in a, Khamtung a i tun ma in a, tangthu kei simna zah dong hi lai. Kei zong tangthu pana thei bek ka hi aw. Tua tangthute pen, tangthu laibu sunga thei bek. Tua tangthu laibu late pen a an maw maw khel ua, a pil masate, a kankante hi ven maw. Ei sanga thei zaw hi ven maw. Dang a ong lo hi ven maw. Kawlgam a i om lai a, Kawlte hong lawhna Chin bek om ahi. A dang min bangmah om lo hi. Aia, Thahdo om ahi. Thahdote om ahi, Kawlgam a Thahdo. Luseite om ahi. Thahdo om, Lusei. Lusei pen en Lusei tun amau zong min deih lo a, Mizo ci ven maw. Lusei pen Kawlte in Lusei ci ahi. Ahi a, bang khemte. Phalam lam tawh. Ia tomte. A mai a, a maimai a te ci, Lusei, en Lusei ci. Lusei om ahi. Ena, Thahdo om ahi. Tua bek om ahi, a dang bangmah om lo ahi. Chin, Kachin, Kayin, Shan, cih bek om ahi. Maw. Tua le ei cimawh maw, ahi mahmah ciang. I pu i pate pen na siam in a, Chindwin a na teng suak leh, tu ciang a ei zong a bang khem mahmah ding. I pu i pate guallel in a, Chinte kikhen gawp in a, Kawlpi a bang, Kawlmangpan bang a dumtosak a, a guh nangawn bang zong ci veng maw. Tuate thuak lai in a, bangmah om lo na a taito, a buto i hi ta. Khamtung i tun dong, Kawlte hong lawhna Chin min lo buang, min dang bangmah om lo ahi ta. Khamtung i tun tak cianga, a dangte gen masa ni. Phalamte, Lailun tung ahi. Lailun i cih, tu ei Phalam a pai leng, a gun panin a kahto le. A khua masa bang ei ta, Phalam tun ma. Zammual. Zammual, he. Zammual gei khawng khat hen te tua la. Lailun a cih pen suang khawmpi ei. Khawmpi, he. Tua suang khawmpi tung masa ei tua la. Maw. Tua suang khawmpi pana, lo kikho in a, lo tul ciang a, a kum 100, 200 tak ciang a kiteng thei nawn lo in a, lal kul hi ven maw. A lal uh ciang a, tua Phalam, tua Khakha, tua Thanlang, tua Matupi, tua ciang dong a kikhen uh ahi tua. A kikhen hang uh a, Lailun pan a piangte pen Laimi kici uh ahi. Tun a nung lam in a, ei lam a Zomi a ci tawh, a khang, a tung a lim a vek uh a Laimi kici ahi tua. Maw, Laimi kici ahi. Ina Laimi. Pagan kim le, Pagan kim pan a pawlkhatte paito leuleu in a, Saw pan a Kanpetlet le tua Mindat gam lam muto leuleu maw, eimah bang a muto. Tuate pen a mual valley mah tua, valley zui a teng in a, ei pen valley zui a teng lo in a, ei bang Khemte le Phalamte le suang hawm sung a maw, mual tung lam a teng maw. Tua suang mual Lailun zui a Laimi kici ve maw. Kanpetlet le Mindatte pen amau tunna a bang tamsak hiam thei kha ngei, Chaw kici. Chaw ci pen mi a cihna hi le lai. Chawte kici. Tua nuai bel a tuamtuam men cin maw. Tuam men. Tuate Arkan lam pawlkhatte pai suak in a, Arkan lam tung in a, tua Paletwa tung masa ven maw. Paletwa tung masa in a, Paletwate pen amau le amau Khumi kici, Khumi cih ten gam mi a cihna hi, tua gam nei mite a cihna hi, mi mah hi le lai. Gam nei mite Khumi kici ven maw. In a amau min nei tek ahi tua. Ei, tu laitak a Tedim ka cihte Tonzang tawh maw. Tonzang Tedim pawlkhat hi ve a maw. Mangkang ten Tedim division hong cihte pen. Tuate pen Cimnuai tung in a, Cimnuai tun lai a kua hiam cih min om lo ahi. Phalamte zah khat maw. Phalamte zong Lailun a tung la min nei lo ahi a, tua pan a taikhiatte Laimi kici ve maw. Ei pen Cimnuai tung hitte ei zong amau bangmah a kikhen hi. I kikhen tak ciang a, a mun zui a min pua hi. Saikiak pona tengte Saizang, Sih omna paite Sihzang, Teisung pona te Teizang, ca tuamtuam hi ven maw. Tua ma i min om lo ahi, min khat nei lo hi, min tuamtuam nei hi ta. Ai a, min lui a nei pen Thahdote pen, ei tawh pai khawm, Cimnuai tungte. Ei a dang teng i bei i tak ciang a, Thahdote le tua Zote pen, a mi tawm pen, tua i Zote cihte maw. Gal bein, gal ne tawmna lama taito ve maw. Ai a, i kikhen tak ciang a, taitona om nawn lo ve, taisuk kul in a, gul lama tai in a, a satna lama, sim lama hi, tua nga sim mi hong kici ei te. Thahdote pen, paito paito in a, ei lama tam cian lo in a, sak lam tung man to in maw, a Thahdo min zui. A nung pen a Zote, a nung penpen, a gualzo pente cian lai. Tuate a pai ding om lo in a, a simte la, pawl bawl lo hi ve maw, gual lo lo, amau zong sak lama tua, Tonzang paito in mual man, mual lam ma tua in. Tua ciang a Zote kici ei ta. Zote pen tua kei cih, galpi nihna ciangciang dong a, Zote cih pen simmawh kam ahi tua. Simmawh min ahi tua. A gual lelte maw. Amau zong thei ahi Zote. Hong bang khem ngam lo ahi. Hong sim ngam lo ahi tua. Hong dem ngam lo ahi. Ena, tua kong cihna pen, tua min pen, ei pen, Ciimnuai pana ei pai i tunna min nei bek hi. Tua hi na, tua Zomi a kici pen, Sia Hau Go in a, Baptist Convention a phot ding cianga, koi pana la hiam, Zomi Baptist Convention ci. Tua zong kuamah in hong deihpih lo ahi tua. Aman Zopi koi pana la hiam thei lo maw. En Falam Khalkha kuate in hong deihpih lo. Ena, tua ahih mana a min ding Zomi Baptist Convention kikhensat thei lo. Maw, Kikhopna piau maw tua hi ding a, kikhopna zong a. Koi lai a Khalkha gam mun khat hi ve. Tua Khalkha la ta bu, Captain Sui Mang Leng pate zong Khalkha Sui, bang Sui Leng a, Zo Leng a. Amau le amau kikho in a. Thukim ni phamawh kei. Tua lai la, ei Tedimte pen a pil masa, a siam masa ven maw, tua la, amau la hong zahtak bawl. Ena tua hang a, ei a te na, mang phot ni, i mang kei liang tua i convention bang ti piansak diam ci. Convention piang ding a mang ena, hong let kha nai. Tua khit kum 3 sunga kikhopna om ena, tua hih tawntung na, a hih mana, khek zo lo maw. Cika khek a hiam ci leh. Bang bang piang hiam ci leh. Ka sungpa Lian Khan Khual le Dal Dang Khup ta pa Thawng Khan Cin ai na. Thawng Khan Cin te na ya Khalkha Okatha pa kua ya. El ko to pa. Ba ko mai nam. To pa ZBC Okatha. Dem ina, a dem zo ciang, a dem ciang a lel zo lo. A lel lo ciang a, ei Tedimte deih, Zomi Baptist Convention, ei Tedimte nusia ina, a hiate. Tun tua ten khek khin ta tu. Zomi Baptist Convention om deuh lo. Tua khat. Tuate, Sia Hau Go te zong pa ding maw, a dang pa maw, tun zong no khangno lakah pa tampi tak pa. Mangkangte na inferiority complex te superiority complex om hi pen maw. Khat pen ei le ei kibuang lo maw, thanem. Khat pen a kisa thei suak hi pen maw. Mangkangte cihna inferiority complex mawkmawk, superiority complex mawkmawk pen tua mah a lamdang hi lo hi. Theihna, neihna, pilna zui le hi ven maw. A neite tawh kihangsa deuh, a nei lote tawh bang deuh maw. Ahi hang ena inferiority complex tampi taka a niamte pen ina mi laka thuak zo lo ina kibawl hi ci. A kibawl uh te a hoih bek thei lo ina tam bawl lua ina inferiority complex a hoih bek ciang dong a suak lo ina inferiority complex pana superiority complex suak to hi, lawn to hi ci. Tuan ei Tedimte ken tua hi a ci na sa dah mau zong na. Bang hang hiam cih leh en Simnuai pana tangthu nei lo ve maw. A dangte nei ve maw. I lah nading om lo. Tua ahih mana Zote cih pen i pu i pate na simmawh min uh ahi Zote. Amau Zote, Zolam, ei Simlam. Amau Simte hong ci ve maw, Simmi, amau Zomi ci ahi tua. Tua maw, tua Zomi pa. Tua khat. Tua Zomi pen min nei lo ahih mana, Sia Hau Go te, kuate, miluite panin a, ena, ai, Chin la Kawlte hong lawhna hi. Chin la Tagay te na cihna la hi. Ena hong simmawhna la hi ci hi ven maw. Then a inferiority complex pen superiority complex nei gawp tena. Bang gen hiam cih leh. Ba, ya, Great Wall of China bawlpa Sing Ti Huai he. Shi Huangdi. Sing Ti Huai he bang. Shi Huangdi. Tua pa pen Qin Dynasty Mangkam a lai-a kiatte. BC 300 kim nai-a. Tua Mongolia na bang kem Tatar te a kihtak mana bang kem Great Wall of China pan hi ven maw. Tua pa pen a kilawm om mawkte Qin Dynasty kici na, Qin Dynasty hi lo ahi. A kiatte CH apostrophe IN Dynasty. Qin Dynasty ahi. Qin Dynasty. CHIN a at lo ahi tang tua. CH apostrophe maw. IN. Qin Dynasty. A nunung lam pekpekte AD 300 kimte Qin Dynasty khat piang leuleu ahi tua. Maw. Tuate tua Qin Dynasty Pengti huai a ba cing bang huai ta. Shi Huangdi. Shi Huangdi ai dia. Bang e? Shi Huangdi ai dia. Shi Huangdi. Tuate pian ma Zhou Dynasty. Sung Dynasty a ci om a. Tua Zhou Dynasty le lo, Zhou Enlai te maw. Zhou Dynasty te lo le a Sente na Zhou pen Mangkam a Zhou a thang a, a kam tak dai tak Zhou Dynasty ci na. Tu ciang a tua Zhou zong ZHOU, Zhou Dynasty suak ahi ta. Tua hi na, bang khem pana dana, inferior complex pana superior complex bawl nuamte na, Zo i cih pen Zhou Dynasty pana piangte hi hang. Tua tawh kigawm ma dana Chin Dynasty te hi hang. Ei khamtung tun Chin te pen Chin hi lo a, tua Zo maw, Zo te suan. Sengam kumpi guite suan hi hang. Tua Sen kumpi guite pen BC pek hi ven maw. BC pek hi ven. Tua BC pek, BC pek a kumpi guite pen pai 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 na ei khamtung a tung ci ven maw. Kumpi pen tua laitaka amau Great Wall nangawn hi ven maw. A inn teuh, te inn a puan teuh hi ven maw. Ai na, tuate suan buang ding a no lap lo. Gal bei ma ciangciang maw, gal om ciangciang maw. Kei sang naupang ciang maw, gal omte kei saw kum 18 pha maw. Tua ma ciangciang a i khamtung muntakna pen thei lo ding le uh. I ek la phaitam a tua bokol ka i ek pocket i ek ne. An i nek ciang a inn lim a um a ne maw keu tawh. A inn lim la bit lo in a tua bang khempeuh i ek ne pawlkhat te saguh khawng khia maw. Tua ngak a tua vok teng pai maw. A lua ek dim ta. Hih lai a om takte nau aw, nau cing la om ta lo, nau na te aw, lei gei a om. Ui la om bang la om. Nau pawlkhat ten ek tha. Ek tha lei gei a ui na ek ne, en la at ne ne. I standard ka cihna, i om dan ka cihna. Tua zai hi bangzah ta. Kumpi gui hi buang ding mah. Nupite ci leng, nupilei le pasalte pen nisim a lo kuan maw. Lo kuan i ciahte lui i tun cianga kisel. Pasalte pen a leh zom lo maw. Pasalte na tua i na nga i puan, i Zo puan bek nei veng maw, mut pa, phei tuam khawng om kei maw. Numeite na i nik tom le i puan mei maw. Lui a tun cianga pasalte na a puan suah ina kisel lel tua. Hi cia a dawk lo ding ai ci na kisel lel veng maw. A pasalte na tawm siang tawm. Numeite na a puan suak le a nawi dawk nei ve maw, a puan suah thei lo. A nik le suah thei lo i cianga. Ahi, a bang khemin, ahi lai, ahi teng sil ahi numei teng lo kuan te. A khuk nuai siah sina. Ina tun tak cianga, pawlkhatte an huan tawm ahi kei la huan sa na tak an nei na ki ihmu le lai. Tuaite pasalte tawmtawm a siangtho hanga numeite. Tua pen dong numei khangnote maw, khanglaite. Pitekte mahmah zong. Ina nau ci gawng men ai maw, vom gawp ahi mahmah, kisel ngei lo ai. Ka cihnopna i nuntak tua ciang a. Tua lawmlawm, tua zah donga, galpi ma ciangciang dong khamtunga tua zah donga, teten. Europe te sanga zong civilization ci leng tawm a khang masa maw. Sente kumpite suan lawmlawm hi thei ding i hiam tua. Khat. Tua hi na, tua kong donna pen i background tua maw. Tua i background khempeuh i bang khem nop mana, tu ei pen, Chin pen Kawlte hong cihna hi, tangei na cihna hi, Chin cihna cihna, ei dong cihna ta, semmawh gampi, semmawh gampi an hi. Ei pen tua banga pen, tana Zau suante, Kua suante. Ina, Zote hiang ci, Zomi cihna, galbei khit cianga, Chin Baptist Convention kiphut tung pana kipan hong paina, tu cianga, Zomi suakta. Tun Zomi pen kikhel thei nawn lo, i kam suakta hi. Keimah zong Falam Khalkha te na Laimi a cih zah khat a, ei pen Zomi kici pen kikhel thei lo ahi. Lusei te na, Lusei gam a tun ciang a, ei Falam Khalkha Tedim te zong Lusei lama tua lama an tam zaw in a, an tawhna kinai hi kei. Lusei gam a pai ei lam Falam te a pai peuhpeuh in a, a tam a pai peuhpeuh te Lusei suak ahi, Lusei suak ahi, Lusei kam zang ahi tua mah. Lusei mi suak ahi. Tu ciang a amau Lusei deih nawn lo in a, amau min thak a hih ciang a, Mizo. Zomi a cih pen en zang ahi mana maw. Amau Mizo a cih pen mi pen mi mah hi ve maw. Mizo pen Khamtung pana i pai tu amau Zotlang a cih khua mual tung masa hi tua. Maw, maw Hualngo hi ven maw. Mizo, Lusei te maw Hualngo hi ci. Zotlang tung masa in tua pana kikhen in a, a pan amau tua Zotlang tamsak a Mizo kici ahi. Ei pen a bangmah tam lo, i phuah tawm a Zomi kici tua. Aya, tua Zomi pen tun kikhel thei nawn lo ai. Ei Tedim le bang khemte kam suak ta ai maw. Ena Mangkangte ang tunte, Mangkangte ang Kamhau sukte, Sihzang ang khen ahi. Maw. Tuate pawlkhatte, khangno pawlkhatte na, i bang khem, i khangsimna ve maw. Mun khat a Zote khangsimna tawh, Sukte khangsimna tawh, Zo nei ahi tua, Zopa ahi tua. Zopa in a, Zota khat pen, Zota nih pen Cinlung le Cinhil, Cinhil le Cinlung. Zomi mun khat a at, mun khat mun nih a lai at ka muhna, Mangkangte ang pai ciangin a, Zotate Cinhil le Cinlung mah muhte, ei Khamtung pen Cinhil tamsak in a, Cinhil so ci. I min pen ka ci nopna, a nuihza khuai. A zum huai hop, zum tun zum lo in a tun Zomi, no zong Zomi a ci na. Zomi pen kei. Deih leng deih kei leng, Zomi pen i kici kul, ei Tedim le Tonzang a omte na, Mangkangte mah la Tedim subdivision. Tate tu ciang a Tedim myone, Tonzang myone. Tua sung a omte pen ei Zomi hi ta hi. Nang a Kamhau kici veng maw. Tate min nei lo ve na. Sihzangte, Zote, kuate, Teizangte ci veng maw. Tua tang ding ahi leh tun Zomi hong hen. Chin tang ding ahi no. Tun no pa maw pa lo maw te. No na te no pa kei uh ciang. No sungah pa maw pa. Tun khangnote na Chin phiat nuam a, Chin mun a Zomi zang nuam. Chin State nangawn, Zomi State. Kei gamdang a om, kum 5 kum 10 bang pha lo. Khangno khat khawng nih khawng lang kha ken a, Pu aw, na i Khamtung a ding, ei mite a ding, na sep na bawl tampi tak om khin zo in a, ko zong pakta mahmah. Ai a, na sih ma in a khat peuhmah hong hisak lai in. I Khamtung Chin State pen Zomi State ahi. Tua in a, na telna Zomi, tua in a, tua Zomi pen. Hei a, tua hei mana hei sungah Zomi kua a thiang kong dot, na wan tawm e maw, tua Zomi peuhmah. Zomi na ci le ken Tedim mi ci ka, Tonzang zong ci nawn. Tedim mi ka cihte Tonzangte pa hi. Zomi, Tedim mi, nidang a Kamhau, Mangkangte Kamhau ci ve maw. Tua teng, tua teng nam ka. I vekpi a kigawm pen deih leng deih kei leng Chin ahi. Koi maw. Koi a tung, koi a pai leu cin, America la koi lai a gamla pen a Chin ci leu cin, a lai thei, lai sim ngeite, lai theite Chin cite, aw, Kawlgam a Chinte maw ci thei pah ding. Zomi ci leu cin na gen gen a maw thei ngei lo ding. Tuate na bang khem uh, na tangthu, na kankan uh hang a, tu beh tangthu in a ci leh, ko Hanlang behte, Hanlang beh lawhna pen unau thum ahi. Hanlang, Hanzawng, Hanlei maw. Tuate mai-a beh min om ma-a khang li om ahi. Kawlgam pana Laihan. Tua Laihan maw, Laihan. Tua min om maw. Tua i behte pen, i behte pen khamtung i tun khit cianga gal tam lua ina, a innkuan, a innkuan a kipawl deuh, tua pana beh a piang ahi a pawl, a pawl a. Ei khat le khat a kisim le maw kisim. Tua Zote zong tuat leuleu hang. A deihzak huai. Sukte Zo le, Zote Zo le, ko Hatlangte, Hatlang kipat hon maw. Tua pen kibang ahi tua. A lo pen ngah, a lo pen ngah lo kai tawng gen dan. Tua pen AD ahi, khamtung i tun zawh ahi tua. AD ahi tua. Maw. Tun Guite laibu, Guite laibu khat bawl ahi tua. Guite laibu a kipatna pana ahi, sukana ahi, leka a Sukte a bang ahi bek pa, Hatlang a bek pia pa hi. Ahi a nuizak huai a, Persia panin a BC 300 something in a Persia panin a tua a min om maw. Tuate pai in a i khamtung hong tung ci. I khamtung Kawlgam maw, Kawlgam in a. Tua pai suk pai suk in a Sukte ci pen BC bangzah khawng ahi. Tuate ko Hatlangte pen AD bang ka. AD 300 khawng ve. Kum 400, 500 kikal ahi tua. Tuate bang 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 a man bel hi thei lo a ka bang bang a man. Tua hi teh Zomi pen ken Tedim kam hong gen tawn, Tedim kam a cihte Tedim Tonzang ka cihna. Zomi pen Tedim kam a, ei, Tedim mite. Hena, Laimi pen Falam kam, Khalkha, Falam, Khalkha, Matupite, Chote pen maw ta. I vekpi a kigawm tak cianga Chin hi hang, deih leng deih kei leng Chin hi hang. En Zomi pen Chin tang dinga laih nuam hi veng maw. Falam Khalkhate na tua zah khat ina Chin pin tang ding ina Laimi hong laih nuam leh ei Tedim ten koi a khan ding a, ken let khan lo ding. Tua zah khat ina Paletwa te ina i Chin phiat ni ina Khumi kici ni ci leh koi a let khan ding, ken let khan lo ding. Tuate a vekpi tan dinga Chin hih dinga ei Tedim pen a gengen pen kei heh la heh, ka mai la zum mai ai. Ai na. Na tel na ua. Ta kei mu na. No. Na tel lo no dong dong. Tuate Chin pen deih leng deih kei leng i zat kul ai tua. Tuate tua Chin le Laimi hua la tun Tedim Phalkha, Tedim le Phalkha dangte hong khen mang gawp ai, khen mang. Hong kikhensak gawp ai. Tel uh te maw. Tua zah hi na, na dong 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 maw. Hih tawh kizui ina tun hi leuleu maw. Tuni amau a bang lak a kumpite sunga ei a koi a koi a koi a. Hih tak pan kipan. Chin maw. Chin ha. Kate, Meitei, Salin, Salai maw, a Sute tam maw. Salai. Kalin, Khaw, Lushai ci. Lushai ci. Kalin, Kaw. Khami. Khami. Wa, Khami. Khono. Khono. Khono, Kaw. Khono, i Khono te maw. He, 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 he. Ta ciang a. Khang Suang Sai. Khang, ta ciang hia. Oh, hia vek pia maw, Ngon. He. He. Ite kua la tu lai ta ka, kaya ta ka. 72 pana, 72, 73, 74 kitel. Naingandaw Council bel ka suah dong, Khamtunga auktha hong sem hi veng. Khamtunga auktha sem ka hi tua. Tuate constitution la ki-at ina kitelna la om ina. A masa ei pen Chin Special Division maw. Ei Chin Special Division လုံခြုံရေး le အုပ်ချုပ်ရေး ဥက္ကဋ္ဌ kei pai in a, ai a kitel pi madiak a min kilai in a Chin Special Division pan a Chin State kici in a, kei Chin Special Division ဥက္ကဋ္ဌ le sem ngei, Chin State ဥက္ကဋ္ဌ le a sem ngei pa ka hi. Tua khit ciang a နိုင်ငံတော်ကောင်စီ suak ka hi maw. Khalkha i Chin State ဥက္ကဋ္ဌ ka sep lai a, tua ma hi ding maw, tua kim a census kibawl ahi tua in. No, tua bangma. No, suak nai, na suak nai na ua. Suak nai lo. Suak nai lo. No bel suak khin no ci no. Tua census kibawl ahi. Tua la census department a, a min mang le, a min mang Lieutenant Colonel Kawlte signal a, na nang a kei kikholhpih ngei maw. Kei khut nuam a min mang le. Tua pa tua census bawl ding in charge a, a kan kawikawi, a gen kawikawi a, pai kawikawi. Ina Zo, a mun dang a pai hi lo in, Zo khamtung a ding a, a man tavuan nei ina, hong pai to ahi to. Hong pai to ina, amau zum a zong, hih bangmah a tuamtuam om hi ding hi ven maw. A ya ken ngen nawn lo ka. Hong pai ina kei la, kitheihpih lo e maw, galkap sung a kitheih. Hong tun a, bang vai a mate la. ဗိုလ်မှူးကြီး aw, tu kitel ding aw mai te. E kitelna i min pen tua bang mai ti. Zo lak a bel nawhkai mahmah hong lak ning ci. Hong lak ken, hong lak ken. Khat hong gen ning. Zote pen a vekpi in a Chin ci in. Maw, ei Zo ni Chin. Chin nuai ah Tedim Chin, Falam Chin, Hakha Chin, Kanpetlet Chin, Matupi Chin ci. Tua i Laimi khawng bang, tua Zomi khawng pen maw, Zomi khawng la ken tua nawngkai tua, tuate hong khensak gawp hi. Ena, tua bek hi in ci. Tua la kitelna, tua bang a om te, hong mang ahi tua. Tun hihte tun hong dawk leuleu ahi tua. Tua le, tuate hong dawk, hong dawk nawn, hong dawk langlang nawn kei. Kei cih pen kip lo a tun khel hi pen maw. Tua na khel nop le no zong, tua no thu. Kei le tua lai pek a ken bang kei. Na up kei le, a zum a pai ina lai luite en leu cin om kha ding ahi. Tua teng hiam dong ua le tu. A bulpi tua maw na thei. He, tua, he, tua bek mai maw tua. Maw tua. Tua maw. Hong dong ua le na dong. Pasal na dot lo bang maw. Tua teng mai le le. Tua teng mai hi. I tangthu mah ka thei nop manuam maw pu. Tua mai. He, he. Tua le maw pu tun hih ko khangthakte tungah maw. Bang dan ko. Kei gen hu ha ba bang dot ding om. Ka thei nai lo thu tampi tak thei beu ngei. Dot ding om nawn lo maw. Dot nawn tawn lo maw. Hih, hih beisak phot le. Manta, manta, he, he. Tua le, hih ko tua khangthakte na e. Mailam ah koi dan a kalsuan le hoih na sa. Mailam ah maw. Hih dan a gamvai minam vai ah tun democracy hi ta ina. Na kisem thei ta ci ni. Ina tun mailam ah party zong om. Hia civil society zong om maw. In tua dan hi leh, hih dan a gamvai minam vai ah pen koi dan a kalsuan leng hoih pen ding a nang hong deihsak nei a. Ka gen khin bel a khen. Kei otha ka sep lai a, Zomite sayan bawl nuam a, Zomi sayan a Chin, tua na Tedim, Khalkha, Falam, tua myone, tua in Tonzang om nai lo maw. Ya tu ciang a na Tedim le Tonzang myone te pen Tedim mi. Khalkha le Thantlang myone mite pen Khalkha mi. Matupi te Matupi maw. Tua hong gen gen hi ve, nang tua hong dong lai lai ta. Mailam a ding a koi dan a, he. A tua mai, a mai la, ken a mai na ke. A tua hi lai a, khon do ba la. Na, lo sau na om lo. Lo sau om mah, he. Lo sau. Tua bang bang lo. Tuate uh bang a mang ding tuate. Saizang cih, Teizang cih nangawn tu om nawn lo hi ven. Vekpi a Tedim suak ta. Kam nangawn om lo. Teizang kam, Saizang kam khawng kizang nawn a maw, Tedim kam suak khin ta ven. Tua le tun lah Zomi ah lah nasia taka maw, Zomi cih min tawh maw, gam sung gam buah nasia taka kihanciam kei e. Tua pen hi leh koi ciang i tung thei tam, koi lam? Zomi tua banga i te hong dong nawn kei bang ken. Za nuam ken. Ka ci ve leh Zomi cih pen Tedim le tu la taka Tedim Township le Tonzang Township mite Zomi hi. A dang teng khempeuh pen a kigawm in a Chin hi hang. Phalamte amau le amau Laimi kici. Ai a, i kigawm tak ciangin a Phalam, Khalkha, Phalam le Tedimte pen Chin hi hang. Mindatte amau le amau Cho kici. Tua Cho tawh, Laimi tawh, ei Tedim tawh i kigawmte Chin hi hang. Paletwa zong amau le amau Khumi kici. Tate ei i kigawmte Chin hi hang. Tua lo dang ken la deih lo, la za nuam lo. Tua khangno ten na deih lo, tua no thu ve. Kei hong dong nawn. Kei bangmah ana nei nawn. Kei ana nei lai a ken bawl a tun. Tua hong kimang nawn lo a thak hong piang. Ken bang ci. Hih list te pen cikang hong piang ei tam, ko zong a thei kha lo kai ve ua. Thei lo, kei thei lo. Ko no koi pana na ngau ka thei lo. Oh. Hih pen tua census masa pen 74 pawl hi ven maw? Ina hih pen 83 a hong piang dan hi tuak e. Kibawl tawmtawm lo de. Cin Sian Thang dong leu cin na ma Zomi Congress bawl. Kua i ta na Cin Sian Thang kua na kua pa i ta. Hi lo. Hi lo, khat, khat. Sian Cin Thang, Sian Cin Thang. Sian Cin Thang. Ka pa min Sian Cin Thang. Sian Cin Thang. Reverend Sian Cin Thang, ama. Sian Cin Thang. Kua khua ci na? Tonzang. Tonzang. Pasian nasem. Tonzang. Sian Cin Thang thei ve maw? Thei ve. Kumpi nasem lui. Koi a kumpi nasem, koi a lui. Tonzang a thei. Nang Tonzang maw? He, Tonzang, Tonzang. Koi a sem Sian? Tama ai tam maw? Tama a. Ta hun lai a. Ok, te da be Cin Sian Thang a. Cin Sian Thang te. Ta zong ka tan. A tom deuh in a mangmang dong nawn kei, kei nei maw? Gen kikik le a. Nidang a Kam Hau mi kici maw, Kam Hau Sizang. Teizang mi kici, Saizang mi kici. Ka guite vek a kigawm maw. Tu laitak a Tedim myone le Tonzang myone a omte pen ken Zomi tua pen kikhel thei nawn lo de, Zomi ci. Tuate pen kei neu lai in a Zomi kici lo pen a ko ei mi ci ka, ei mi. Zote ci bek om hi. Oh. Tua hi, a dang pen na deuh le tua dong na dang na thu kei tua pa nawn lo. Kei Zomi. Bang a ci tua Zomi, Zomi na, ya, ka beh pa Cin Do ka men hong sihsan khen ve. A pawlte om lai na. Tun no zong lai thei vive maw. Global Chin Alliance ci a phuan hi ven maw. Global Zomi Alliance. GZA. Global Zomi Alliance. Global Zomi Alliance ci a phuan hi ven maw. No zong lai thei vive maw. Tua a phuante pen doctor men ngah vive maw. Kei le na hei maw zong ina. Nong khialsak maw zong ina, kei le kei khial kisa lo ka hi. Doctor i cihte pen pil mahmah, siam mahmah dawn hi ven maw. BA, MA khit ciang a doctor hi ven maw, siam pen hi ven maw. Tua phuante pen doctor vive, Doctor Cin Do Kham te. Doctor te lawmlawm ina. Tua mah phut zong Chin te hi lo va, ei Tedim mite bek a phuan hi. Falam Khalkha pa lo ahi tua sungah. Ai na. Global Zomi Alliance ah Falam Khalkha pha lo ai. Mindat pha lo ei Tedim. Tei Zomi cihte bek ai na. Global a cih pen Mangkam in a world mata, leitung world. World khit ciang a globe. Globe khit ciang a universe. No. Tuate a masa pen in a global le Zomi a zat khop lawmlawm. Na ve pai ve. World leader ya, no, tua khat. Tuate alliance leuleu maw. Alliance pen zong a dawn pek a. A kikhawlte friend hi leng maw, friend union. Tuate party union. Hi ci hi ven maw. Alliance cihte pen galpi nih lai a alliance ci, Democratic Alliance khawng, Axis Alliance khawng hi ven maw. Gam khat le khat a kipawlpih ven. Zomite alliance a ve ka mai zom mai a. Bang ci doctor hiam aw, a za mah zo. Na man na wa, na wa. Man. Man, no, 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 an kipan. Assembly ci maw. Tua bawl in a, tua lai-a Kawlte Prime Minister bawl maw. Kawl kumpi maw, Minister, Burma, Minister of Burma maw, Government of Burma bawl maw. Ina tuate bangzah dong ci amau sep theih ding maw tua. Bawlsak ina tuate Kawl kumpi koih ahi. Tua Kawl kumpite dawn a Mangkang governor pa om maw. Na tel na tua. Tuate Kawl tua taite maw. Tu laitak a Pyinete maw. Tua lai na Arkante pen minister sung om. Monte zong minister sung om. Tua lai na Kachin tawh, Chin, Kachin, Shan. Kayin zong tua tak kiki, Kayin zong bawng khem sak a pa maw. Tuate pen galpi nih khit teh a nung lamah a lawhna bel a tuamtuam in a schedule area cih khawng maw. A nunung pen a frontier areas ci a, a tuam a koih ahi. Tua pen governor pa in a direct a uk ahi. Ei Khamtungte a Wandokte maw. Wandokte uk ahi. Na tel na tua. Ministerial Burma om, frontier area om. Maw. Tua bang a om ciang a, gal hong om in a, gal bei in a, Bogyoke Aung San te in a, lutlatyi ngah nading gen hi ve maw. Tua pan a, a va gen ciang uh a, Bogyoke Aung San a, tua zong tawmno tangthu na thei na zong maw. Bogyoke Aung San in a Clement, British Prime Minister Clement Attlee kiang a, Kawlgam a ding lutlatyi ci a mah tua bang a gen hi ve maw. Tua bang a genna uh a bang dawk hiam cih leh Mangkangte in a, a tomin ci leng, Attlee in a mah Bogyoke Aung San kiang a ci kha ding hi ve maw. Nang Kawlgam a ding, Kawlgam a ding na ci. No Kawlgam, nang Kawlgam hi pia nang, nang khut nuai hi lo pi. Nang a pen Ministerial Burma bek hi a, ya frontier area te governor pa hi ve. Tuate tang ding in a nang bang ci kampau thei ding na hiam ci khawng. Kigen. A kigen ciang a, tua pen lo sa co hi nading. Tua ahih leh nang Kawlgam a ding na gen pen, tua pan mau va gen maw. Frontier area a tang ding zong nang gen na hi leh, gen nuam na leh, nang gen bang khempeuh na frontier area te thukim hiam thukim lo hiam, kikupna khat hong nei un ci. Tua Aung San Attlee Agreement sungah om ahi tua maw. Tua tawh kizui a, hia pan a vaihawm pah. Tua lai-a Panglong pen kikhop ding cih, Shante kikhop nading khat om maw, Panglong. Tua hi na, kituak dia nei tua lai-a. Panglong a kikhop ahi nan cin. Tua Panglong a kikhopna no bang khem frontier area te le Aung San tua kimu un la. Tua hong vaihawm un ci ahi tua maw. Ina, a masa tua Panglong kikhop masa pen zong bang hiam cih leh, Mangkangte in a, a diakdiak in a ei Khamtung a Commissioner Sempa Stevenson, no, A mawngmawng gangten ei frontier area te hong khah nuam lo. Chin Kachin te, Shan te maw. Shan te pen Federated Shan State maw, tua bawl tua. Hong khah nuam lo, hong zolzol ahi, Kawlte tawh kipawl kei un ciang pawl. Tua hin first Panglong Conference om ahi tua. Mangkangte le Shante hong zolna. Tua lai bangmah tangtung lo ahi. Tua lai-a Khalkhate Kiau Mang, Falamte Rulmung, Tedim pan Pu Pum Za Mang pai ahi tua. First Panglong Conference ahi tua, la mandate ki maw. Tua kikal le kikhop kik ding om cina amau vaihawm hi ding ven maw. Tua hanga Aung San le Attlee te kikhop te, Panglong a kikhop ding om hi ahih teh, tua tak ciangin a Aung San in a frontier area te ngaihsutna, nang tawh, nang deih bang thukim hiam, thukim leng tua lai hong gen un ci a, Aung San Attlee agreement sungah tua om ahi. Maw. Tua bek hi lo in a, Attlee in a, tua lai-a frontier area te le no Kawlgam tua tengte maw. Kipawl nuam maw lo, a tuamtuam hi ve maw. Eite pen, eite pen direct governor pa uk, eite pen Kawlgam prime, Doctor Ba Maw te, U Saw te uk hi ve maw. Tua kipawl nuam maw, kipawl nuam lo maw tua khensat hi ve maw. Tua bang ahi la, tua banah Kawlgam a ding upadi thak kibawl nading election zong bawl ni in a, tua election sungah frontier area te kipawl ding, kipawl ding cin. Mangkangte khat hong pai tua, tua commission a min mang ni. Stevenson hi. Bang a? Stevenson hi. Hi Stevenson hi lo. Stevenson pen ei commissioner pa. A bang mai tua maw. McDonald kei maw? Bang a? McDonald kei maw? McDonald. Kei, kei. Ina, tua teng tawh Aung San hong ciah maw? Aung San hong ciah ina, a tomin gen leng, Panglong Nyilaka hong om maw? Panglong Nyilaka na om cianga, Panglong Nyilaka masak lai-a, Tedim Pum Za Mang, Falam Lurmung, Khalkha Kiau Mang. Tua ten campaign khat tonpih. Tua pa pen kei ka neu lai-a, kei sa ya u zaw ina, mi mel ka sang ka pi Kawl sum. Bu tai kual ta papa. Kawl sum a ci. Ka nung lamte ya, Tetto lama manager ko chairman. Satan ba board. Tua pa campaign a pai. Campaign. Kawl sum. Tua bel bangmah, ei, na theih ding le maw, bangmah thu tampi piang kei na. Scoop a ci piang ve na. Ei khamtung mite, ei mual, frontier mite kipawlna maw. Ahi a, tua second Panglong, tua Panglong Conference, Panglong Conference, a neihna ahi tua. A khatna pen a mahmah lel maw. Panglong Conference a om kik ding cianga, Pu Mang cidam lo in a, Pu Mang tang dinga Sazang Pu Thawng Za Khum pai. Falam ah Lurmung. Khalkha Kiau Mang. Kiau Mang. Vum Khua Nau, Vum Khua Hau tua laitaka Falam a Mangpi pa, Letci Tu Si in, stenographer. Vum Khua Hau tuate campaign dinga pai. A masa pen na telna tua. Panglong Conference a pai ding pen Mangkangte man hong seh ahi tua la. Ei le kisei lo. Tua Kiau Mangte, Lurmungte, Thawng Za Khumte a paite pen Mangkangte na amau lam mah lungsim na inte cia, tua ukpite mah hi ven maw, nautante ukpite mah paisak ven maw. A tuaten kam thei lo hi ven maw. A campaign ding cina, a zum a, a stenographer a lat ba, Vum Khua pai ahi. Na tel na. Tua pen Vum Khua ba UPP a ta hi tua. Lai tampi taka te UPP te. Tua te na, a Vum Khua a lai mana tua ten. A Vum Khua at ma, tua ma thei ven maw. Aman gal lai a Tedim a Japan te khut nuai a Vum Khua Hau te kua te kipawl ven maw. Tua lai a Chin Leaders League ci a phuan hi ven maw. Tuate Siyin Commission ci khawng amau om ci na ken a le sa ngei lo kai. Tuate telsa ka hi ci a Vum Khua Hau in lai khawng bawl ahi. A si ma ken Vum Khua Hau ta kimu zel a, Pa Hau, ken Pa Hau, na dang pek a ka thei. Pa Hau tua na cihte pen hi lo mah lo. Hong nuihsan ahi tua, amah zong thei ahi. Ama ta ama le pa ma na ama. Za ta golpi suak ke. No, ambassador suak ke. Thu nong lo tuan lo e. A khat na thei ding uh. Vum Khua Hau pen Pinlong Paite na ukpi thumte campaign pai. A te pe ahi. Ai na. A thei na. Tua laitaka a ho kei captain 2nd Chin Rifle ah ta Shwebo om laitak. Ko tua laitaka Major Dal Za Kam. Major maw. Kei captain maw. Galpi khit ciang a khuan ka ciah masak lai. November khawng ina maw ka khuan ka ciah 47. Ina ka mute tua lai a khuan pen kha nih kha thum kinga ahi tu. Ka ciah la mute tua bang khe. Pinlong pai dingte tawh tonkhawm ka hi uh. Kawlpi pana tonkhawm ka hi uh. Pu Khup tawh, Keu Mang tawh, Lun Lun tawh maw. Ate, Bawm Khua Hau a campaign maw. Ko ton. Ta Shwebo tung masa. Shwebo pana Meithila tung. Meithila ka tung te, Meithila 3rd Chin Rifle te om lai, tua lai Mangkang gal te om lai. Ei mi bu cih te om nai lo tua lai. Lo dai ye kinga nai lo ven maw. Bu a Mang te pen, bu gang te pen, Mangkang te. Tua te na ei Zomi tua Pinlong pai ding pawl te a nek, ne ta ka nong nekpih maw. Ko tua vek piak. Pu Kam ina kei kia nangman campaign sak en la, bang khem koi en. Amau message koi en. Tua tua bala tua lai ta Lieutenant Colonel Mang te maw, Major Captain te kiang a, ken amau teng paipih na. Hi pen Mister Thawng Za Khup hi, koi a chief maw, Saizang chief. Hi pen Mister Lul Mung, Lumbang chief. Hi pen Chief Keu Mang, Khalkha chief. Hi pen amau interpreter maw. Campaign interpreter Bawm Khua Hau hi. Ci na, ka ci leh, amau a pawl a pawl a tua lai a, an ne kong hi ta a pawl pawl a ken a paipih koi koi ai. A pawl masa koi de maw tua ka ci leh, a pawl nih nading ka pai uh ciang a, Bawm Khua Hau hi nei ciang ci na. Mungpu, Mungpu ke, Mungpu mang ci ken bel Pa Hau. Mungpu, Mungpu. Pa Hau bang. Tua nong introduction nang mai sai kik te. Kei pen interpreter ci hek in. A Pa Hau bang ci ding. Secretary ci in. Tua lungsim tua sa dong ahi tua. Na thei na ding maw. Tua hi na. Tua na ci na khempeuh pen. A man at ahi ciang a, a mudang te kuaman at lo e man a. A tua bek ma men let khan dih ve. Vum Khua Hau in a tua va ci ahi le zong. A hia a thumte sawt hi lel dih ve. A Kiau Mang tawh, a Lul Mung tawh, Pu Thawng Za Khup te na. Tua lai a eite na. State. Pine mate. Pine te gen lo. Ma ei le zong bangmah dana ka ci bang. Bangmah hi nai lo a maw. Ui a tua sa dong. Ngaihsutna zong nei nai lo a tua. Ui a bang nei ding tua. Tua hi mana a dangte na ma, Kachin te na ngen maw, Bamaw ne Myitkyina ngen maw. Tua lai a la, piatana pawpa maw. Tate Shan te na amau Shan te nek. Ei sia khawngte pen bel nuihza khuai le nuai. Shan lamte bel tampi tawh ngen maw. Tuate pen a tan ding bang dan hi mana. Tawm lo tuate kamte ve maw. Tua na taka ei tang ciak hi ve maw. Ei tang ciak ciang a ka yokmawhna. Pen a le dong man keng a na, Pu Khup te bang te dong man keng a. A sih khit te tuate hong kidawkdawk phei ngen maw. Tua le ka upmawh mawkmawk kei na, Pu Khup te, Kiau Mang te bang ten. Tua bang a tabawh tu ni te agreement om thei lo e maw. Om thei lo e te i lawmte, tua zah ta kamtam ei a ding, tua zah pi kul kei ve aw en sang, a hoih, sang deih maw, zato deih maw, lampi deih maw, a bulpi tua teng bek hi ve. En tuate a bulpina tuate ngen leng pha zo ve, ei a dangte a dingin a ei tang ciak leng ci a um ka hi. Tua pen Vum Khua Hau kei a tua va gen in ci a um ka hi. Tua hi. Koi a Vum Khua Hau. Ama no long te ama mapi bang, ama mapi lo kam phe na. Na tel na wa. Ama om no lo i tel. Ama om lo zong tua ken. Ama kia gen gen ken kai. Tua le, ka tel lo kan maw. Dena tua Kiau Mang tawh. Dena nong dot pen Bawm khua pen a maw. Aung San kiang a tua a cih pen maw tua. A thu pen man ding. Ai a, ama pen Zomite kosele a gen lo pen. Zomite kosele na ukpi thumte sawl bang a, hih bangin va gen in ciat tuate sawl bang a gen lo. Tua pen a man a min lai na a mun bang a gen. Tua hi tua kong gen. Tel tua maw. Tua tiang tua ka tel lo khat mata maw dong khat dong. Dena na soi khat pen tua Kiau Mangte maw tua. Rulmungte pawl na amau i kamphen ding maw tua. Kua a Falamte khat om ki ve tin maw. Tua bel a masa lai. Panlong masa pen maw. Panlong masa pen. Tua nihna maw. Tua bel a nihna. Tua masa pen a Kawlsum. Kawlsum. Sang ka ki lo ding maw. Mangziau. A nihna te Kawlsum om nawn lo ni ve maw. Ina, a zuma om ama bum ka wa sem. Tuate, a Kiau Mangte bangte, ei Zomite kuate sei lo vai aw, ei nei kisei lo. Mang ka, Mangpi pate, Phala Mangpi pate sei le lei. Ne nang en lo na. Kong, ne tua lai na Falam District, Kanpetlet District. Falam District, Kanpetlet District. Paletwa pen tua la Arakan Hill Tract ahi. Tua district nihte tunga Chin Hills Commissioner. Tela, Tela khat ciang. A masa Tela maw. Tela. Tate bang khen. Stevenson. Tua Stevenson te na ei frontier area le Kawlgam hong khen. Aman frontier area Shan tawh, Kachin tawh, ei Chin tawh. Tua la Kachin te Mon te cih dawk lo maw. Tua tai sungah om le ven maw. Tuate pen ei, tuate le ei frontier area hong khen ina, frontier area pen kumpite empire sungah hong omsak. Hong zol, hong zol. Hong zol zol lo suah le, Panglong Conference tua second mata, hong sa, tua tak ciang a tua. A kikhen. A Kangte tawh kikhen suak. Kawlte tawh kipawl suak kena. Tua i kipawlna pen tu ciang a. Pen ang kon om kei na ci ven maw. Tua, ken khan dong. Ei, deihzah dong hong gamta lo leuleu ena. Tua tena la. Pu aw, Panglong ah mate, letmat i thu pen e, khial i sana. Panglong ah maw, letmat i thu pen maw, i thukim pen, Mangkangte i ungzol pen, mang lo ina, hih Kawlgam sungah i kigawm pen e. Tua pen khialna san, khialna sanna ai kei le man. Ei Kawlgam ei le bang ci om ding hi tu. A tua gen lo Mangkangte hong om le. Ya, tama Mangkangte sungah ei Khamtung semsem, ei Zomite semsem, ei Zomi, ei Chinte semsem. Bang ci nuntak, bang ci om ding hi tu kikal. Tun Kawlte tawh i kihmana Kawl pana tampi tak i gen maw. Ei Chinte, Kachinte ei le, Silava ei tawh tuatna ei na, Zanggam. Ei Kham tawh Zanggam khat bek om lo, Mualgam i, Mualgamte, i khawhsa lo, a nunung lamte i kham lopi tu. I gam tul gawp hi ven maw, Mualgamte. Zanggam i cih pen tul lo hi ven maw. Kikho kho, kikho kho ven maw. Ei tua tawh kipawl lo ven, ei bek Mangkangte khut nuai a, ei Khamtung tua i Chin Hill teng maw, Chin Hill. Chin Hill gam teng maw. I Chin Hill lam teng om leu. Tu ciang a na bang, singkung zong om nawn lo ding. I lo khawhna maw, bang na ding hiam. I puk sik hi. Tua Kawlgam tawh kipawl. A bang khen. Tun zong Sei khang a tuamtuam mi tam ngen ta ding. I gentehna khat, kei ngaihsutna le pawlkhatte ngaihsutna kituak lo ka ci. Tua Gulmual ah khatvei lama Semte bang khem ta ding. Ei Tedimte mah ina kan kuat gawp hi ven maw. Ken tua zong mansa lo ka hi. Bang hang hiam cih leh gulmual a ni dang pek a bang ei ta om. Nickel. Nickel. Nickel maw? Nickel, nickel maw ya? Nickel. Tua om i ven maw? Ni dang pekpek a tua pan bawl ding khat vei nei vei khawng kumpite na ngaihsun ngei ahi tua. Lutlat zei ngah zaw maw? Ai a, a gamtong hi ven maw? Gamtong paisuk paitona la pai lo hi ven maw?